Nah. Aish. Kok bisa nggak kena kok? Lucu sekali. Yang mancing abal-abal. Aish. Aish. Strike. Tuh. Ayat. Di bawah lari apa? Di bawah lari jauh. Aduh ini. Parah ikan sebegini. Pemancing abal-abal. Baru diunggah di video lagi. Senyum dulu biar ya. Senyumnya lebay amat sih. Ayo. Kamu. Ayo kita lihat. Langsung strike. Iya. Mantap. Angkat dulu, tos dulu. Mantap. Dapat lele gigi jagung. Nah, hasilnya. Nih, rilis. Kita rilis, dibuang ke kolam. Aslinya lelenya di kolam, tapi pada kabur. Nah, Bisa untuk hiburan. lagi masang umpan cacing. Umpannya cacing. Cacing. Kalau tidak dimakan nanti saya makan sendiri. Saya juga doyan. Iya. Nih lihat, David mancing. Strike. Pemancing profesional. Strike lagi. Oh, strike. Strike lagi. Yeah. Strike lagi. Tos lagi. Mantap. Strike lagi. Rilis. No. Masang cacing lagi. Kasih cacing lagi. Keindahan orang memancing gitu kan. Cacing gaming. Dimana strike-nya itu set. Sini deketin sini. Tak kasih tahu cara tutorialnya, cara Ya, mancing. tutorial masang cacing di Cara mata masang kail. cacing itu dari kepalanya. Ya. Ditusuk, kemudian diikuti sampai di ujung pancing seperti ini. Dan Yo. sisakan sedikit biar dia bergerak seperti Biar ini. main. Oke, kemudian dikasih ludah. Wih. Itu sebagai doanya, ritualnya begitu. Ritualnya begitu biar Baru kita jitu mancingnya. kasih masuk. Nah. Ini. Mana? Tuh strike. Strike lagi pemirsa. Strike. Iya. Strike lagi. Strike yang ketiga kali. Nih, Nah, tos anti lagi. boncos. Tos lagi. Mantap. Strike yang ketiga kali. Nih, Rilis. No. Saya tidak butuh ikan. Saya cuma hobi mancing. Dia cuma hobi mancing plus hobi kawin. Itu hobi yang utama itu. Hobi utama hobi kawin, kalau mancing hanya untuk mengisi kekosongan waktu. Begitu cara mancing. Oke? Jadi ini layak untuk didengar, layak untuk ditonton, dan layak untuk subscribe. Sekaya YouTuber benar. Tambah umpan lagi. Tambah umpan lagi, kita strike yang keempat kali. Kemudian kita isi kolamnya kembali. kita lakukan ritualnya.
Begitu Oke. ludah diumpan, umpannya amis. Semakin ludahnya semakin banyak kan semakin amis Mari kita coba. Ayo, lempar lagi. Mana? Ayo. Turunlah. Mana Ngen? Ikannya pada libur kali. Mungkin